gam tuamtuam le mun tuamtuam pan sum bei lianga Pasian thu mah lunggulh a, RVA Zomi Tongluan paninah Pasian thu tangko ngatna a lunggulh a ngai a za u le naute khempeuh Topa min tawh kong nusiat hi. Tuni Lai Siangtho John lian 3 a neu 31 paninah 36na sungah, tunglam pana hong paipa na khempeuh tungah a om hi. Leitung pana hong piang mi in leitung tawh a kisai mi hi a, leitung vai vive a ngen hi. Vantung pana hong paipa in na khempeuhte tungah a om hi. Amah in a muhsa le a zaksa thute teci a pang hi. Kuamah in ama teci panna thu sang lo uh hi. Ama teci panna thu a sang mi in Pasian thutak ahi hi, ci a thukimpih ahi hi. Bang hiam cihleh Pasian hong sawl mi in Pasian kammalte a gen hi. Pasian in ama tungah ciangtan loin Kha Siangtho a pia hi. Pa in Tapa it a, na khempeuh ama khutah a piak, a pia khin hi. Tapa a um mi khempeuh mah in nuntak tawntungna a ngah hi. Ahi hangin Tapa a nial mi peuhmah in nuntak tawntungna ngah lo ding hi. Pasian hehna in tuapa tungah a om hi, a ci hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, nang tungah phatna om ta hen. Tuni-ah tunglam pana hong paipa na khempeuh tungah om hi. Leitung pana hong piang mi in leitung tawh kisai mi ahi a, leitung vai vive a gen hi. Tuni-inah Khristian tampi ki-om a, pawlpi tampi om in, Pasian nasem tampi zong om hi. Tua ahih maninah tunglam pana hong paipa pen na khempeuhte tungah om hi a cih mah banah, Topa Jesu le ama i sialsa lampi pen lui ngei lo, thak tuam cih zong om lo, a tawntung kibangin pai nginget a. Tua ahih maninah tunglam thu, Pasian thu gen ahih maninah khial ngei lo hi. Tua ahih man leitung thu tawh mihingte kalsuan banginah kalsuanpih gawp loin Pasian deihna pen Pasian deihna banginah kalsuan hi. Tua ahih maninah tuni-inah Pa in Tapa it a, na khempeuh ama khutah a pia khin hi ci. Tua ahih man Pasian in Tapa khut sungah na khempeuh pia, thuneihna khempeuh, vangliatna khempeuh pia hi. Tapa a um mi peuhmah in nuntak tawntungna a ngah hi ci hi. Tua le Tapa um cih ciang bang hi mawk hiam, nuntak tawntungna i ngah nadingin? Ahi hang Tapa a nial mi peuhmah in nuntak tawntungna ngah lo ding hi. Pasian hehna in tua mipa tungah a om hi ci hi. Tua le Topa Jesu in ah, keimah in vantung pan hong kumsuk a nungta khomun ka hi hi. Hih khomun a ne mite in ah a nungta tawntung ding hi a cih pen i up leh tua Jesu a um takpi hi ding hi. A hang etsakna hi, phawkna hi na cih leh Jesu upna taktak Kha Siangtho in nang hilh kha nai lo hi ding hi. Hih in ka si hi, hih in ka sa hi a cih pen a si le sa hi cih pen i up takpi ding kisam hi. Bang hiam cih leh aman i um kei zong aman ka sa hi, ka si a cih nungsa a si a sa hi ta a, nuntak tawntungna hi a cih pen nuntak tawntungna hi leh, en i up a i san kei leh, i up kei a i san kei leh ei a sum hi lel hi hang. Tua man Tapa um i cih ciang ah ama thugente i up ding thupi hi. Keimah lampi ka hi cih zong i up ding, keimah in pawlpi ka hi, ka pumpi pen pawlpi, pawlpi pen ka pumpi hi, ka zi hi, ci-in ah aman gen ngeungeu hi. Tua ahih manin ah tuate i um hiam? Tua leh nungzuite kiangah Pa in vangliatna khempeuh, thuneihna khempeuh kei pia hi a cih khit teh tua Pa piak thuneihna le vangliatnate note kong pia hi. Pa kiangah Johan lian 17na sungah zong, Pa aw, nong piak vangliatna le minthannate amaute ka pia, amaute a sang hi ci ngiat hi. Tuate i um hiam? Nungzuipite a piak ciang nungzuipite kiangah nong kei kik ciang ute naute kipsak in a cih mah bangin ah nungzuipite pan thuneihna le vangliatna Pasian thuneihna, vangliatna le thuneihnate pen a ki-ap sawnsawn hi. Tua ban leitung a bei dongah a bei lo ding thuneihnate i um hiam? Tuate i um kul hi. Tua mi khatpeuh in Pasian ka thei hi ci napi in a thupiaknate a zuih kei leh tua mi a zuau gen mi hi a, ama thutak um lo hi ci-in ah Johan laikhak masa lian 2 a neu 4-na ah i mu hi. Jesu upna i cih pen ama thupiakte zuihna hi. Johan, Lungdamna Lai Siangtho Johan a lian 14 a neu 24 ah, kei hong it lote in ka thugente zui lo ding uh hi ci mawk hi. Tua pawlpi ah gupna om kei, pawl ah gupna om kei cih leh Topa Jesu a nial hi pah hia? Tua manin ah pawlpi ahi Topa Jesu pumpi. Tua Topa Jesu pumpi in gum kei leh bang a hiam, koi a hiam gupna i ngahna ding? Tua ahih manin ah nungzuite kiangah bang ci hiam cih leh Johan a lian 15 a neu 20 ah, ka thugente a hong zui uh leh note thugente zong hong zui ding uh hi, Topa Jesu in ci ngiat hi. Tua ahih manin nungzuite le amaute zalaihte thu i zuih kei a, tuate i kepna le tuate i makaihna, tuate i keptuhonte sungah i pha kei leh Jesu i upna pen a nungta lo upna hi ding hi. Mi nungta misi kihi gige ding hi. A nungta pipi ah a si gige na kikha ding hi cih phawk in ah, tuni in ah kei hong um mite in nuntak tawntungna a nei hi a cih ciangin ah, kei hong um mite in ka thu zui ding hi. Tua a zuite pen a um takpi hi. A um takpite in ama thu zui hi cih phawk in ah, tuni in ei Khristian a kici Topa Jesu thu a zuite in ah tua upna thuman thutakte angpom in i nuntakpih ding. Nungzuite in zong tua thu pen hangsan tan gen a, Judah mite in zong nakpi tan kham hi. Siampite in nakpi tan kham hi. Tua ahih manin ah Peter-te mahmah zong man in ah thong sungah koih hi mah ta leh Topa Jesu thu pen gen nawn lo ding in ah siampite in a hon kham hi. Bangci gen hiam cih leh, nungzuite in ah Sawltak a lian 5 a neu 27 pan 33-na ah, mihing thuneihna sangin Pasian thuneihna ka mang zaw ding uh hi ci ngiatngiat hi. Tua ahih man tua zah lo in lau het loin bawlsia in gimna pian thong sungah koih mah ta leh thuman thutak, tunglam thu, Pasian thu pen mihing thu sangin Pasian thu ka mang zaw ding uh ci-in ah hangsan tak teci a pang man ei zong tua bangah teci a pang a thugen dingin, thuman thutak gen dingin ah i nuntaknate, i theihnate, i nasepnate limlim tuate ah nga in Pasian deihnate sem ni ci-in a kihanthawn hi hang. Tua Pasian Tapa a um eite khempeuh in zong lungnuam takin innkuan sungah, mimal sungah i sepna i bawlnate ah a lungkimte ahi ding Topa in thupha pia ta hen.